Lot gwell na ni disgwyl o'n hwnna. I fod yn hollol onest, wrach sydd wedi gallu rhoi bach mwy o waith erbyn diwedd. Oedd o jyst mynd mor blwynedig, achos bod o dros fis. Yn jyst yn dechrau blino'n diwedd, ond ie, dyna ni. Naw A seren 2A a distinction yn mas ochr. Mynd i ars am yn neud lefel A dwi. Dwi'n meddwl cymryd hanes, Ffrangeg a llenyddiaeth, Saesneg llenyddiaeth. A wrth gwrs bac. A wedyn dwi eisiau mynd ymlaen i wneud y gyfres yn Rhyddychen. Dwi'n hynod falch o'r disgyblion, dwi'n hynod falch hefyd o'r gofnogaeth sydd wedi bod gen y staff i'r disgyblion dros y 2 flynedd diwetha yma. Wrth gwrs mae'r rhieni hefyd yn chwarae rôl hefyd dros y 2 flynedd. Felly hynod hapus. Llwyddiant yr unigolyn sy'n bwysig heddiw, bendant, a gweld eu cynnydd unigol nhw, achos erbyn hyn mae'r cwricwlwm ei hun yn pwysleisio hynny. Felly dyna da ni'n ddathlu heddiw yma, cynnydd unigolion. Wrth gwrs da ni'n mynd i edrych ar sut mae'r canlyniadau'n edrych ar beth da ni'n gallu gwneud i wella bob amser, ond heddiw yma dathlu unigolion a dathlu blwyddyn arbennig iawn sydd wedi bod yma yn Ysgol Glan Clwyd.